واو، أحب أن أعمل في مطعم بانشو، لكني بحاجة لشيء ما. أبحث عن كراتي، أريد التدرب لكي أمتع الزبائن. أنا شبه متأكد أنها هنا. لا أعرف. إنها دميتي التي تجلب الحظ السعيد. أيها الصديق الحزين دوما، ألن تفرح اليوم؟ نحن على موعد مع صديقينا. ما هذا الكلام؟ أي أشباح هذه يأتينا؟ هذا وهم. مهلا بيدك حق يا كرزة، لقد أخطأ أناناس، صافحيني. هذا ليس بمهم فيكي، علينا أن نخترع شيئا ما للمسابقة. ولم ليس آلة تحكي النكات؟ سيساعدني بالطبع، فأنا صاحبه. صحيح؟ لماذا؟ كنت أمزح. ابتهج يا صاحبي. أجل، ولكننا تهنا في غابة جميلة وسنخيم في الهواء الطلق، وهذا يشعرني بالراحة. أنا فرحان. أنا الكلب المرح. لا، وصلنا للتو. U cirkusu bili smo klaunovi, zar se to ne vidi? Super! Uzrujan je li je umro Pepo, klaun s kojim smo radili, a bio nam je kao tata, pravi super, pa baš ste smiješni. Right. Well, for sure we'll get out of here. Excuse me, allow me to introduce myself. You're Vicky and Cuddly, right? Well, my name is Happy Dog. That's a good idea. Let's go home and go to bed, and tomorrow we'll get together and talk about our adventure. Yippee! Hooray! Yippee! Yippee! Come on, Kimbo, don't be such a softie. See the funny side. That's what jokes are for. What's all this about koala hunters? Has it got anything to do with my friend Kimbo? Oh, I wonder where that koala's gotten off to. Where can he be? Also gut, dann werde ich uns eben beide vorstellen. Mein Name ist Happy und sein Name ist Kim. Was hast du denn vor? Na gut, dann sammeln wir eben Stroh. Frag nicht lange rum und hilf mir, den Sack mit Stroh zu füllen. Sì, finalmente Kimbo avrà i soldi per andare in Australia. Un tesoro, amici, abbiamo trovato la mappa di un tesoro. Ci crederai quando lo tireremo fuori e te lo faremo vedere. Ah sì, e allora scusatemi, perché non l'avete cercato prima? Pamiętasz, jak Nimes się głową w krainę, wtedy kiedy oglądaliśmy pingwina? Przecież poszliście w łatwego cienia, beznadziejny. Nie odzywał się do mnie cały tydzień. Nie trzeba, na pewno mu przejdzie. Próbowałem, ale on jest taki uparty. Już rozumiem, to taki żart, prawda, Kimba? Rany, ale nas Я знаю, поэтому и люблю их рассказывать. Я рассказывал тебе о собаке без головы, которая по ночам бродит по лесу. Однажды ночью один маленький мальчик потерялся в лесу. Он увидел, что на него надвигается огромная тень. Знаешь, что это было? Тебе нравится моя маска на Хэллоуин? Uzmi lampu, treba će ti da osvetiš put. Hajde da basamo novčiće, ako je pismo ide Viki, ako glava ide Medica. Ako ne bude ni pismo ni glava idem ja. Ovo je super zabava. Ovo se zove dobro osvetljenje. Mnogo ti hvala što si popravio vrata, Bobe. Nazdravimo, tata Medvedu. O, šta sad nije u redu, plačko? To nije istina, lepo plačeš. Najbolji si u plakanju. Dobro, potrebno je da vas dočekamo kao što dolikuje 3 puta uraza flaka. Dobrodošli u šumu. එයාට මොකද වෙලා තියෙන්නේ මාටි? මා විශ්වාස නැද්ද? පොරොන්දු වෙනවා තල්ලු කරන්නේ නැහැ කියලා. එනවද යන්න? මෙතන ලස්සන තැනක්. අපි දිනත් එක්කලා මෙතන සෙල්ලම් කරමු. ගඟේ වතුර විෂ වෙලා අපවිත්‍ර වෙලා. අපි මොනවා හරි කරන්න ඕන මාටින්. දැම්මම ගිහිල්ලා අපි මේ ගැන කියමු. යම්.